Икки сыллааҕыта Одунуга үлэҕэ киирбит саҥа баһаарынай чаас нэһилиэнньэ эрэлин ылла. Бу кэм иһигэр бары байыастар ыксаллаах быһыыга үрдүк бэлэмнээхтэрин бигэргэттилэр. Эдэр хамаанда үлэтин кытта биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Одуну улуус кииниттэн уһун көс ыраах сытар Горнай улууһун саамай улахан нэһилиэгэ. Онон манна дьоҕус баһаарынай чаас баара ордук тоҕоостоох. Бу уон үлэһиттээх тэрилтэ икки сыллааҕыта саҥа баһаарынай дьиэтин үтүө дьыала чэрчитинэн бэйэлэрин илиилэринэн тутаннар, билигин үлэлиир условиялара лаппа тупсан олорор. Күҥҥэ иккилии буолан олоробут. Биир начальник караула уонна биир хоппар. Оттон массыынанан хас сарсыарда караул астаабытыгар сарсыарда аайы тутуһабыт. Массыынабыт моһотоҕото краскалаабыппыт, хайаабыппыт, техникабытын көрөбүт. А бу газ 66 диэн, уонна бу Урал 557. Социальный объекттарбыт диэн 12 штука бар. Баһаарга таҕыстахпына була бастакы тиийбит начальник караула Аан бастаан миигиттэн үрдүк киһи тиийэр дылы мин салайааччы буолабын. Владимир Текеянов нэһилиэк биир бастыҥ киэҥ туттар ыччата, Одуну буоланнара ырыа ансамблын солиһа, Маҕарас маладьыастара КВН бөлөҕүн кыттыылааҕа, нэһилиэк сүбэтин депутата, тэрилтэ тутаах үлэһитинэн буолар. Сайынан кыһын ыытыллар мероприятиеларга, дьахталлар күннэригэр уопсайынан үксүгэр бу баһаарынай байыастары көҕүлээммит, эр дьону көҕүлээммит Этим кэнсиэр ыытабыт күрэхтэһиилэргэ эмиэтин ти эмиэтин бу баһаарынайдар көҕүлүүбүт күрэхтэһиилэри. Коллективка бары даҕаны нэһилиэк эдэр эрчимнээх ыччаттара үлэлииллэр. Онон Одунуга ыытыллар хас биирдии тэрээһин, көхтөөх үлэ кинилэри суох ааспат диэн олохтоохтор киэн тутта кэпсииллэр. Биһиги тутаах дьонубут диэхпитин сөп. Холобура, нэһилиэккэ ыытыллар араас күрэхтэһиилэргэ, мероприятиеларга, ол бу тэрээһиннэргэ барыларын постоянно кинилэр уһуох холобура биир мероприятиебыт ааспат. Хаар да түһэриитэ буоллун, холобура ымчыыстара уһуох ааспат. Онон холобура кинилэр баар буоланнар биһиэхэ олус көмөлөөх. Бу курдук Одуну биир тутаах тэрилтэтин эдэр ыччаттара үөлээннээхтэригэр үтүө холобур буолан, төрөөбүт нэһилиэктэрин сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэллэр. Анна Семенова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ.